Acabo de encontrar una bestia de corte del tamaño de la palma en TikTok y solo cuesta $18. Esta máquina compite cara a cara con Milwaukee, pero viene con 2 baterías y 2 discos de corte. Cambia las hojas y podrás cortar PVC, varillas de acero y más sin esfuerzo. Lo mejor, es ultra portátil. Mételo en tu bolsa de herramientas o incluso en el bolsillo. Perfecto para profesionales y amantes del DIY. Enlace abajo. No te lo pierdas.